Tili keme, non neli kopisi klem ma pulo tangte. Jo. La kopi ahormu si neli klem ma pulo tangte. Phak phule. Phak phule pulo tangte longle arlo kedo ison phijuk ajali, mate phijuk ajat. Labangso ahormu jongsi biri arlo same dokoklo pulo tangte, monit atum aphan mate ilitum ke-e kesom ahormu aphan phalangno thekpik. Labangso aphak phule adiver ahormu si non kopi pisi phalangnolo ma pulo tangte. Jo, la neli ke-ot ke devak arong lo, labangso devak arum lut chokmat lake an arong ethe chodelo pathilolo, neli tame vangve ako. La erong lo, lapen hapo thaknar erong dolang. Lasi labangso api aphan kenepji abidi sungpik. Lasi neli pirthe pensi tuklo, la angthor kedam anke. Arphek aphang tame ladak laphan pachem dolo, arlo langlo. Tebon same long un-e lang, lapen long thekthe lang. Nini tuk-etlo neli ke. Athe phak phule ketuk thek, specialist kali, ketuk thek atum do, specialist atum do, angthor langpo, lapu ke ave, lapu ke do, lapen ke daksi do, lapen puna si do pu, latum kedam kangthum thekpik thekpik atum do, halatum aphan ke malomso le tuk an tame long daprang lapen long thekpik. Thekpikpik atum do, phak phule kiri thek atum same neli thekthedar manang thor do-an tukret ingthumrelo. Kaphere kepakat le pakat anta chokpo aphanlo, arong kaprek abang ke sep do nangpo, safety do nangpo. Lapu aphanlo lasi non alomso telang huji, laso angden pen ako phur thupo, phlung thupo. Lahenlo neli keklem thek ke.